Hambai joto o biduno nai tungnai tipra hastini joto ani tipra sa takhuk tei bukuk sorokno pula no norokno ani o YouTube channel ni bisingtwi jotono no kha bisingni kha kuphur hamjakma tei chibai norokno yaparo. Takutai busong koyekdin ang norong bagi video tuima yang tongkha kisa ang something problem mungoi tongo bai norokno kotal video update dok tuima yang tongkha. Kokoroi norok jotono kaham kwrwngno tongwaijana tei jotono jani nog nukhungo tei norokni live o jotono kaham no tongwaijana ang poito khlaijao hingke phaidi takutai busong norok bagui tini ang video kotal tubui phaikha norok o video no full answer fasak tora full watch ke naidi tei video no skip ta khaidi hingke phaidi amsa kok salaioi tinini video ni topic ni bwkhago thanglai hingke phaidi takutai busong ang tini chini borok gwnang Biswajit Debormani kogrok no kisisa sanan bagui tini ang norok bagui o video swnamui tubui phaimani se norok saimano tabuk bini bumungoi haikaba bini mangli social media o kwbangma no tabuk viral wngui tongo tei norok YouTube khulakaino norok bo nukna tei saimana bo tamo khlai tong tei tamo khlainani bagui bo tini yapri seka tei tamo khlainani bagui bo tini omo haike tini yapri seui bo khlainani hinui bo uansugui tong hoito tabo baksa chini tibrasa ni bwkharogo uansukma rok tabuk phano clear wngya khuna tei baksa tabuk phano doubt dok wngui tongkhana tei tabuk phano baksa bono hamya rok phano sawui tongkhana kokwrwui chini borok munisi rok jemon yasi 5ta soman wngya haino borok rokni bisingo joto soman wngui maya haidiba kokwrwui je chajaknai to wngthung kokwrwui borok bo tibrasa no je chajaknai bo borok bo tibrasa no haidiba hingke phaidi ang tini norok no bini kokno tui no norok no o video ni bisingtwi thaisa thainai norok bai share khainani bagui tei norokni uansukma rok tei norokni je hamjakmung rok sawui manna bagui no angbo tini o video bini bagui no orthat bini mungoi ang o video chikonsa swnamui tubui phai chwng saimano takutai busong YouTube channel khulok hingkhai no chwng social media ni bisingtwi rogo tabuk bortomano je choliui tongmani chini borom gwnang sir Dr. Biswajit Debormani kokno twiwi jeta social media o awai tei nukjagui tongmani o kok rok no haikaba bini mangli rok no nugui chini tibrasa rokni bisingo kwbangma no uram nukjak lai salaio bo sak no se kaham khlaimaya kho bo bahai khe tibrasa rok no chubaui manai ba riui manai hini salaio bini rang bwsuk tongba bo montri da haikaba bo khoroksa minister da bo bahai khe amsuk je bini uansukmani omo rok no bo bahai khe tibrasa rok no khlai manai hinui bo bahai khe sawui tongkha boba kobor singnabla boba dobak singnabla haikaba boba fraud singnabla ni salaio hingke obono no ang tini o video ni bisingtwi chini joto tibrasa takhuk tei bukuk sorok no jeta o kok je sajagui tongmani tei o kok je social media o je bini mungoi kariui sajagui tongmani omo rok no ang clear khai ekdom swrai khai chini jara omo hai sai tongnai chini tibrasa rok no ang tini o video ni bisingtwi sanani tei bujirui manani bagui no
tini norong bagai o video senamui tui pai tau phono baksa bokao clear ngai injarok ngai tongai mano ba baksa ta phono daw dong ngai tongai mano ang puilawon sakanor no sini borok jemon jasi pasta soman ya ha sini borok bhake jotono soman gai manai ba hediba jotono sini borok soman khangkai ba sini tibra sarok omtike behal hamyanggai tongla khamo hediba tahote usa nge faidi obona nge taw phono baksa sini tibra sarok question khalai tongko bukhao tangai bo minister di bang thajing sangnor no oro kamkai bujinani chesta khaidi ani kokno bo minister diba bo pradhan mantri diba bithani rang busu tongba bo tamkai tibra sono subana ha tamkai riui manai bo hudda abo fraud dobak se tatal se abo tibra sa lukrong no thokisanan bagese bom dikhai ngoi tongo nei baksa taw bo hai salai dong faidi bo jeta rinani hinei ba khlainan hi tongma to binabo to kaisa bono su banani planning sible haidiba tahote buso bono rinani tibra sa kri rongno thangai chu banani kisa misa kaham da khlai rimano borongno nei khlainani bini mishoni samungge omo haidiba nge faidi omo hai su balai thaniwo omo hai ri thaniwo abo angdorno just side wanu chubalai thaniwo rilai thaniwo abo pradhan mantri bongna nangya minister bongna nangya MLA bongna nangya tamung nang nai hingkai nini bokha bisingni nini bokha ni kaisa borok musung thani tongo o bokha se soy hamjamung tongna nangnai tapote busa bokhao hamjamung tongnai borok bo pradhan mantri ngna nangya tapote busa MLA bo chana nangya kichu sakri bagri khaina nangya tapote busa bokhao je hamjangma gwnang borok bo bini yago kisisa tongphano bonono runani musungnai orthat bo chaya karui phano bonono rinai tangai hinde bini bokhao amsuk hamjamung tongma bai ang tini salsa phaisa saya tongsiwano tobo ang bono ani bodla ang bono chariwana nei bo wansugui sob somoi no omo hai samung khlainai tapote busa obono no bokhao hamjamung gwnang tapote busa bokhao hamjamung gwnang borok bo gwnang nangya tapote busa mantri chana nangya sung nuguni tongo hasakao bowagra salbrum no chirokhui tongo khakla boi tongo phaibai dei sini hano rokha khaini agreement khayo ungya tangai a rinai sani thaniwo bokhao bisojit ni hai hamjamung kwrui ngui no tini a rinai rokbo tini soiri angai tongo tapote busa bong thani prosur khomata tongo tini hingkai no borok jotono ptv no borok patogui khimano haidiba mutai rong thani simindo phan tabuk joto chini borok munsung thani se khlainani ba khlaya sini bororoni bisingo si tabuk tapote busa nge tini amsuk bubagra tini chirokhogoi ha san tomase tini asol yaphangni jara koboi malik soy malik rinai malik rongni khao tini tangai rina musungya ba obosi nong thani ang puila sikang sna musuk tangai rina musungya ba tangai rina musem karon kha this is the no love bini thaniwo hamjamung kwrui ngma baino tini tibra sarongno bo harinani musungya tibra sarongno sadin khainani musungya tibra sarongni manthaino rinani musungya haidiba bong thani ki rangoba bong thani ki sobkisu ekdom crisis tongha no okay narok sautini Dr. Biswajit botam rimanai bok koroksa nung hai sadron borok no gorib borok se botam rimanai ba bini wansumung kai angsu yaphano temasa sukthum
ani 5 teka tongmano ang bono 2 teka rinai hinui bo wasugoi tini samung khlaiui tongo takte buso engkai aboni bagai se ang tini o video doron bagai clear khainen bagai ang tini swnamui tuiphai takte buso nung khoroksa tini hamjamo ba su banai borok wngkha hingke nung ganangna nangba nini nukhungo 5 kisi mairung tongo nung tini kwrui borok nini noklao khoroksa kwrui mai mseng tongkha nung tini 5 kisi mairung tongphano nung bono hamjakma se kwrui hingke nung bono mala sapono rina da musungno takhok sagade nung rina musungkla je borok bini bwkhao hamjakmung kotor twijak ba kubui khe tongnai borok bo bini nukhungo mairung adeser tongphano powder sapono borok honai abono hino bini bwkhao hamjakmung tongo same abo haino sini borong gonang Dr. Biswajit bo mosi kwrui thung mosi gwnang thung bo mosi MLA thung bini thani wngkha soy Bhagavan ni hamjakmung twijak bo ediba hamjakmung kotor bo twijak oboni bagai se bo tini kwrui borok rokno khoksa rang nangyawi no auto bagui tongo bazar swnamui riwi tongo chwng khwnakha mungya gamio kaisa tamo sal bagan himma jaga koyekjona kwrui rokno bo rang baksa 5000 baksa 10000 ke bo kabukha je mantui obo wngkha bini hamjakmung bo tini montri hini bo riya ang MLA hini bo riya ang gwnang hini bo riya buskida ani thani sompod burung tongo hinui bo tini buino bord ke chubai tongya takote buksong no abo clear khai bin bwkhani jeta wasu morongno norok clear khai no wasugui nahari takote buksong example ang taburo mano nini thani tini rang bosta phikongo twiui nung horklai tongo horklaiui phiaba nini o bosta thaisa rang tongphano nini thani hamjakmung se kwrui hingke o tako khoroksa no nung rina da musungno sari nung rina ni musungklak kwbangma hasakao rang puisa gwnang tongo takote bukso norok kaham khai ayang nahari nadi montri rong thanimo rang obab kwrui borok tini tangui tibrasa rokno borok swngsa naithotok khaina musungyaba tangui lab kwrui lab bwkhao hamjakmung kwrui wngma baino sini tini tibrasa rong tini kasugui tini tolao khiklai tono takote bukso tini o montri hinjaknai rok bo bong thani hamjakmung tongkhangke naislaimung kwrui hingke tini tibrasa rokno omthike kasugui tola khiklai tongnikla khamo tangui hinde bong thani o hamjakmung kwrui nung jesamono sandi bo rina si musungya hamjakmung se kwrui bong thani o tamkhai no rinai ba tamkhai rinai sagade norok sao Biswajit no salaio bo montri riba rida monoba ari montri yakha tamkha ba bin thani hamjakmung tongo bo tini 5 teka aji phaibo nono khoksa pangnai bini thani omo hai planning bo wansugui naharui paikha takte bukso engka aboni bagui no ang norokno o video bisinti sanani musungo bo montri diba bo MLA diba bini rang da tongba swng obo question khainani chin thani bo omo hai kwrui wngna nangano takote bukso rinai borok bo kwrui phano rinai takote bukso hamjaknai borok bo kisa tongo phano bo buino subanai no clear khai muitung narokde hamjaknai borok kisisa chongphano buino bagui inani musungnai takote buksong same abo haino sini Dr. Biswajit bo bini sini tibrasa rokno hamjakmung ishorni je hamjakmung same abo haino bini bwkhao bo habjak takote bukso tasara bo khoroksa Christian norok bono saimano karon Christian Bible porinakhai norok kaham saimano Christian dhormo khaya phano norok saimano Christian ni Bible o wngkha chuba lagi khairok di hamjak ladi omtui kokthai rok mang kupulung tini bo omono tui no
tei obono wansugino rakhogoino tini bo hai samung khlai tongo tabuk buso baksa baksa norok je slai tongmani question khai bo ganang diba bini nok sikrikhu bo tini buino ko subai tongo ni sao are ang sanamsugo nok korikhe tangkhaba nini nok tongphano nini dalan paki 100 tala tongphano nung buino susubano nintara hamjak mungkri hingke chubagla borokno subanani borokno khairungnani nijini nok nukung hamna nangya takhute buksong dalan paki ingna nangya rang bosta nogo tongna nangya takhute buksong je borok hamjaknai je borok khairungnai je borokno ekdom soi no kubui khe nungnai bini thanio ang puila unsaka bini thanio kisa tongphano bo buino bagnai bo buino rinani musungnai takhute buksong engka obono norok clear ngdi obidin bisingtwi bini je tabuk subai tongmani buino zero down payment zero down rang khoksabo nangya bo je auto rok ri tongmani ha aw sabni bagi kahamba ha nini ani bagi no kaham takhute buksong nini ani nukhungbo oboni bisingtwi phacha saya phano oste sanaita haidiba hai khanyan bagi no bo tini hai yapili seui tongo angka obono takhute buksong bo jeta hai khanyan hinui jeta wansugoi babioi bini samung khanyan hinui jeta khlai tongthaniwo sung busungoi sung basaka hingke sung kising sung tibrasa kising no sung masaya manung yangoi sung tebo ekdom tolao kalai thanai takhute buksong aboni bagino je kwrwi borok bini bisingtwi thangra tung hamsagra tung ang dorokno swkangni video bo saka takhute buksong tabo haini sana musungo kwrwi borok rokno bo chubaga tung hediba mangra tung sung sorkarni thani manbo yafa phelbo agreement khalaibo hopung sapung sirok hogoi langta chung takhai sung lama rogo bagroboi oha hinui sanbo sung rijakya sorkar rok bai hediba sung maya angkai aboni bagino tini rinani phaiga hingkai yasi yasakdi takhute buksong sung yasakna nango hediba jesabo nongra thung kok kwrwi borok rok thangra thung masaka thung suki wngka thung kwrwi borok suki wngka hingkai masaka hingkai sinio tipra habo kisa hahakar mani kisa domon ganang takhute buksong karon gorib bigra tongmani bagui bo desh dunia bo shrinkhola wngko naithokya wngko ha sitrao baksa baksa kwrwi no nokong kwrwi baksa baksa bwsa bwtwi rok tangoi bidesok rok ba ha tangoi bidesok rok karon rang busa kwrwi nukhungo kichu khainani moto kwrwi o tipra hao tongna bo samung humung manthokya chakri bakri bo kwrwi rijakliya kam khaisana ba amoni baksa baksa cherai rok tabo bidesh thango aro phono bohok rok pungno aron rang puisa kisim mani ang songsa rok khayo bwrwi cherai rok hare ang songsa khaimano kaijagui mano borjagui mano hinui baksa baksa thango takhute buksong aboni bagino tabo sini borang bonang sar doctor biswajit debbarma jeta bo samung khlai tongmani sini tibrasa rok bagui bo jeta khlaina hinui jeta bo planning songoi je khlai tongmani obo belai no sini tibrasa rok bagui belai kheno kaham nongni mokolobo bahai bo ongjak phiaba ang je wansugui naimani ani jindiko ang jeta sabui naimani hingke obo belai kheno hambai sorry belai kheno good belai kheno kaham sini tibrasa rokni bagui hingke obono ang tini norok paithakko sana musungo takhute buksong subanai borok bo tongphano kwrwi phano chubanai hamjaknai borok bo nok nukung jesebono tongthung kwrwi thung bo buino hachal hamjaknai rinai borok bo jesebono bo kisi kwpla ang tongthung bo risi rinai haidiba takhute buksong gabon norok clear khai norok o video bisingtwi kaham khai buji paikhana tei saui mankhana hinui ang poito khlaijao tei norok no ang paithakko sanani musungo tei norok o video bisingtwi tamo swrungui mankha tei tam bujiui mankha norok o kokno comment box o swinani bagui norok ta papaijak baidi takhute buksong tini video amsung nang situng katal video haini hai ang omo hai rok tebo kok thai rok
norong bake update tuwi fainai ngai jotono haमबाय jotono kaham korong tongbai jadi tibrasa ayuk lokthu।